Kwirani wikaso roboti rumochengo asiritskura rero muri kito Daniel Ontiri oyuro muri kito nabaigo musakia mangana kurwase bunge ya Kitutu Masawa eyamase mukase bunge ya Kitutu Chache North constituency area Nyarubari ya Chache county ya Kisii litskura rero niga wibuli wae babwatani wavene ase enya gwitra ase nyangi asingomanyiwa omoga kabwenke yasirita James Ontiri nabaigo numuruge Joyce ni wabwatani wa ase nyangi enchenu asabwatani abaikirana ase kanisa ya SDA ya Nyariacho imnenchere moyo kurwa maskani ya bene kingma gochiase umuri kyoito Daniel Ontiri abe gochiase familia yeyo mogaka James Ontiri nawe no muruge Joyce magega yuko watani base nyangi enchenu kingma sabego geta senka getembe television kikirana gekoragwa no managing director nabaigo no manager nabaigo no monene bwa mangana maya agatembe television na Amone kanisa yetu Secondary Adventist Church abababere babwataniwe atware gutangaza ekinya sabwatanirie onde takora kento kiego tatanye sai biyamone kera Joyce Ontiri bana kirekina kubwatanirwa senyangi yabo twasabiro barende kingakiye kibacha kiruboge mobo twasabiro basiseniye twasabiro barwanerere twasabiro borokererie twasabiro bakonya soro gendoro twasabiro bakonya bancha ne wetani bula bancha nitekonye atwasabire ngakora njo wenyura suburubutu wao seseni megondo yabo seseni abana babo seseni mebuko yabo seseni byons biribabwate birasire mirimo yao elinde wango twenda kabutumuka mbiyamone kyara church nalizi bana kirekina gokora enyangi asekirori abana tuwasabire ngakora njo balendere nyangi yabo boike mabiri kwirana tuwasabire ngato batiga obobwato koboko kurwasana tebande awao tuwasabire bayegerere ekero bagosoka nekero bagosoka atuwasabire kora njo basiseni asenjere gomono oseni mebuko yabo oseni megondo yabo oseni etugo yabo oseni abana babo naende wetanyonsi baba bakomwa asuko Kristo bwabo naende batwaro kwegena asoko menyamo naende wetanyonsi obanyora suburutu bwabo bote bona twaro sabantu kirori abange twarigereria mangana aya gutangaza ngabonsi bono bande gokorikiro wanja kwao eria abange babenera ngayo gokora kinyangi naenda abange babenera ngayo kuguseka goja soro no mubori obo nekarora ache twensi ya montori maseba mbe gutoleke bona twabatigira samba bokao obaraye kingakije bajakiro bobo ya tuwasabira seribere yesero motori singe nchabe buli baito bono mwabwataniwe ono mbiyere igo nabatoko tabanganya saya nomya notoka rega simutiri Getembe na kwa niaba ya Getembe TV na Getembe FM kose mwezi mama iteka Getembe tinye TV yo mukosine kirendo ne kule yekero kuli kamwanga kiri kuli daro singe ncho na to tebete na baimba bwate umurigoyo ande mbare ngakinto ngo twara chiongo jande gabunera kinto gamwanga no tikatobate sio mono asengecho ando si asore none kenyora asore no twaro bokomu engenja abantu bagocha buho na begote imano monto miyo